On nous apprend à pleurer les morts, à vêtir nos cœurs et nos corps de noir, comme si la douleur paraît être le seul dialecte de nos âmes. Mais avec Michaela Jean-Baptiste, tout fut différent et inversé. Elle n'aurait voulu sans doute ni nos silences trop lourds, ni nos larmes enfermées dans la tristesse, car elle m'a appris ceci juste après la perte de notre chair, que la vraie tristesse n'est pas le partir, mais de n'avoir pas assez vécu. Et Michaela, je crois qu'elle a vécu dans la tendresse de son cœur, dans la véracité de son amour et dans la lumière laissée en nous, qu'il ne pourra jamais. Parce qu'il y a quelque chose de plus fort que la mort, c'est la présence des absents dans la mémoire des vivants. Et c'est cette présence vivante, gravée dans le cœur de la famille éplorée, des amis et de chacun ici que nous honorons aujourd'hui. Et je me tiens ici parmi ceux qui l'ont aimé avec un cœur vrai, sans détour, mais qui ne savaient pas à quel point l'amour pourrait être à la fois une naissance et une perte. Je me souviens quand tout a commencé dès notre première année au lycée de Saint-Louverture, à savoir 7e année, là où Michaela et moi nous sommes rencontrés. Nous avons grandi ensemble, partagé nos rêves et fait naître un amour doux comme un océan de caresses, vaste, profond, mais intensément vivant. Et avec elle, chaque instant partagé ouvrait un nouvel horizon, une destinée que je n'aurais jamais imaginée. Elle donne naissance à ma vie et apprenait à mon cœur la douceur d'aimer autrement. Michaela était une respiration calme, respectueuse dans ses gestes, travailleuse dans ses efforts et même créative de sa vision du monde. Elle aimait profondément, avec une tendresse rare, maternelle, comme si, je peux dire, comme si aimer était pour elle une façon d'exister entièrement dans l'autre. Et puis soudain, la maladie est venue brutale, comme une ombre qui s'impose sans avertir. Nous avons espéré l'impossible, lutter avec nos dernières forces, découvrir jusqu'au bout. L'amour souffrait. Mais parfois, même l'amour le plus pur ne peut retenir ce que la vie emporte. Même si une part de moi s'éteint avec elle, mais j'ai choisi de me souvenir de sa lumière, car aimer Michaela m'a appris qu'un amour véritable ne s'éteint jamais, même pas avec le temps, même pas avec la mort.
Et je m'en souviens, ces paroles qu'elle aimait tant, quand je déclame. 10 heures. Quand je ne serai plus là. Quand je ne serai plus là, laissez-moi partir. Allô? Ces paroles qu'elle aimait tant. Quand je ne serai plus là, laissez-moi partir. Ne pleurez pas. Souvenez-vous des belles années. Je vous ai donné mon amitié et vous m'avez offert tant d'amour. Même si la séparation existe un moment, laissez les souvenirs apaiser votre douleur. Je ne suis pas loin. La vie continue. Et si vous écoutez votre cœur, vous sentirez encore mon amour. Et quand viendra votre tour, je serai là pour vous accueillir. N'allez pas sur ma tombe pour pleurer. Je ne suis pas là. Je vis dans le vent, la lumière et les étoiles. Je ne suis pas morte. Et en ce jour chargé d'émotions, pour que tu sois, je sais que tu m'entends. Tu me manques au-delà des mots et tu me manqueras toujours toute ma vie. Mais ton amour ne mourra jamais. Il vit en moi, de mes souvenirs, mes pensées et chaque battement de mon cœur. Repose en paix mon amour et merci.